Tere, minä olen õpetaja Meelis. Räägin teile täna, kuidas programmeerida robotipoissi veebilehel lightbot.com. See programm sellel lehel töötab paremini veebibrauseriga Mozilla Firefox või Microsoft Edge. Google Chromega ta nii hästi ei tööta. Kuidas siis tegutseda? Kui teil on kusagil juba kirjutatud see veebilehe aadress, siis võiks selle võtta vahe mällu. Selleks libistame ta üle ehk märgime ära. Teeme märgitud osal parempoolse hiire klõpsu ja valime kopeeri käsu. Nüüd on see ära märgitud osa meie arvuti vahemälus. Käivitame praegu Mozilla Fireboxi. See on see tulirebase pildiga ikoon. Aadressriba peale siis kirjutame või parempoolse klõpsuga kleebime ehk asetame aadressi ja vajutame Enter. Programm ei käivitu, sest küsitakse lisa laiendi, mille nimi on Adobe Flash luba. Selle nupu peal võime vajutada ja tekib meil võimalus lubada käivitada või mitte. Meie praegu lubame. Ja pärast seda käivitubki meil programm. Vaatame, kuidas sama asi töötaks Microsoft Edge'iga. See on see sinise e-tähega veebibrauser. Käivitame veebibrauseri. Kirjutame või kleebime aadressribale jällegi õige aadressi. Vajutame Enter. Ja jällegi on asi selles, et veebibrauser küsib Adobe Flashi. Valige Adobe Flash, vajutame sellele nupule ja Adobe Flash, öeldakse, on praegu blokeeritud, aga ma luban teda. Luba. Ja nüüd käivitub ka siin meie programmeerimise programm. Vaatame, mis võimalused siin on. Nii, kõigepealt õpetatakse meile, kuhu ma pean klikkama. Aga enne kui ma hakkan klikkama, ma näitan veel ühte kohta siin avalehel. Siin on niisugune märk, mille pildile on joonistatud siis salvestusdiskett ja üldjuhul on see salvestamise koht. Kui ma selle avan, on mul võimalik panna nimi. Näiteks ma kirjutan siia nimeks Meelis. Järelikult see on minu töö. Ja siin näidatakse mulle, et mul on praegu 0 ülesannet 20 lahendatud. Nii, läheme siit nupust edasi. Ei, vabandust, ei ole vaja, läheme tagasi hoopis. Nii, ja nüüd ma saan käivitada siit oma programmeerimisprogrammi. Nii, ja meil on põhimõtteliselt selles programmeerimiskeskkonnas 3 taset. Esimene tase on basic, ehk siis lihtsad asjad. Läheme siit edasi. Siin on siis protseduurid, ehk alamprogrammid. Ja kolmas tase on loops, ehk siis tsüklid. Nii, läheme esimese juurde tagasi. Käivitame esimese lihtsa programmi. Siin on meil 8 programmikest. Valides siit esimese programmi, ta alguses õpetab meile, kuidas töötada. Kui me väga lugeda ei taha, siis võime siin klõpsata ja jõuda edasi. Programmeerimiskäsud on siin meil all. Käsud on liigu ja teine on süüta lambike. Lambikesed on vaja süüdata selles koha peal, kus meil on sinine ruuduke. Programmi koostamiseks klõpsame siin nupu peal ja see nupp ilmub siia programmeerimisaknasse meil. Meil on vaja liikuda 2 korda edasi ja siis panna lambike põlema. Käivitame ülevat programmi. Ja edukalt on meie programm täidetud. Siit saame minna edasi. Järgmises programmis tulevad juba ka pööramised. Nii, vaatame nüüd natukene raskemat osa. Nii. Vaatame siis protseduuride ehk alamprogrammide osa. Nii, valime esimese
lihtsa programmi. Siin on meil kaks akent. Aken main ehk põhiprogramm on siis see koht, kuhu me koostame programmi. Siin all on meil eraldi aken, kuhu kirjutatakse alamprogrammid ehk protseduurid. Kuna me näen, et siin on meie robotipoisil päris palju liikuda, siin tuleb siis tekitada alamprogramm ehk kordus. Nii, üks, kaks, kolm sammu edasi, lambike põlema ja parem pööre. Nii, võiks olla siis alamprogrammi sisu. Nii, selle te koostame siia alla. Üks, kaks, kolm sammu edasi, lambike põlema ja parem pööre. See on meie alamprogramm. Nii, kui me nüüd käivit siia ülesaknesse, kirjutan ma siis täida programm protseduur 1. Kui ma selle käivitan, täidab ta mul selle ühe korra ja rohkem ei täida. Aga pärast seda võiks ta seda protseduuri ju veel täita. Nii, nüüd on võimalus mul siia kirjutada veel protseduurimärk ja veel üks protseduurimärk. Vaatame, kas nüüd töötab. Kolm korda täitis seda programmi. Niisugune võimalus üle olemas. Nii, läheme tagasi ja vaatame tsüklimärki. Nii, esimene programm. Nüüd on meie protseduuriks ehk alamprogrammiks astu samm edasi ja süüta lambike. Nii, astu samm edasi ja süüta lambike. Ja ka põhiprogrammi aknasse saan ma kirjutada ainult ühe käsu, sest siin on üks ruuduke. Ja sinna ma peangi kirjutama käsu P1. Vaatame, vabandust, see, kui läheb valesti, siis siin peab lõpsates saab ära. See tuleb siia kirjutada. P1 käivitan programmi. Ta teeb selle ära, aga rohkem ei tee. Aga nüüd tuleb öelda talle, et tee seda P1 veel kord. Panen protseduuri sisse, liigu edasi, süüta lambike ja tee uuesti protseduur. Ehk alamprogramm. Nüüd taastan olukorra ja vaatan, kuidas ta töötab. Samm edasi, süüta lambike ja käivita uuesti sama asi. Samm edasi, süüta lambike, käivita uuesti ja käivitan programmi. Nii, ja kõik on korras. Nii, loodan, et sellest jutust oli abi. Ja teie ülesandeks on nüüd järjekorras läbi teha lihtsad põhiprogrammid, alamprogrammid ehk protseduurid ja tsükliga programmid. Edu robotipoisi programmeerimisel.